Akhudiba NNM Nagaland Missions Movement yo envelope hiro lile, Nagarü lithro-e cho apüm la tsü aronung nyükhi la Nagaland Mission Movement yo thapche hütsüba nyükhi ayung tsü lile ko envelope lile. Ihsa lithro la tongkehnü atsiba nyükhi anyüh asang la envelope tu thsanü roko, ko adesü hiba nyükhi la sü aronung la sü envelope thsaba tsü khütang hütsü phamüling ro tue. Tanyesü lila yutsirü te akichiba khüdu tsü. Hila tsü ihsanü Nagarü as a whole nohlüm khete ihsa lithro nohlüm mükyakhangla ihsa Tsingrangba ko Nagaland Mission Movement bete ihsa sü amükohrü khüdu thsanung-e. Hütsüekonü nührü te hiba envelope tsü khütang khingnü mah, tanyesü la akohchonü dangkhidangnangnü künyangnü nührünü kheh mübü khüi liro, hütsü tsü envelope la yokonü hiro sohnyüle, hila ihsa ashibülung shishonü wüde, hütsüba envelope tsü ihsa apüm te changta wünung, hütsüekonü nührünü hütsü tsü künyangnü dangkhidangnangnü nührü kheh mübü khüi liro, hütsüba tsü envelope la yokonü mübünungba hütsü khüdu kihchinü chomüchire. Anyüula ihsa jünirü lithro, Lungmütra Town lithro Golden Jubilee khüi aronung chonu May 2 lanü müyüta shiliro, ihsa apümnü adrongbi yuchinü lile, ihsa choir arühnü tsinü lile, choir tinü hütsüro du tsü lithronü khütang lümthingnü dangkhidangnangnü, ihsanü hütsü hiho thsakonü, ihsa choir tsü Thursday tsü May date 1 nyümong shemüsu khüdunung, tu anyüzehlang tenü la hütsü Golden Jubilee lile. Ihsa choir nü lüpcho la nohlüm khyünung wai, ashibülung münga lile, münga ting la tsü khi thsanung, müide khi thsayanung, hütsüro du tsü ihsa choir tinü nohlüm khyünungba lile. Hila akhudiba ihsa choir te künyangchoba khüdu chomüchiba tsü, adela nyükhi ayung mah konü chonu ayung arüh khi buchirüba, khi nüsirübai, anyüzehlang rorübai, nyüthong la rorübai, khi nüsi chonu ayung buchinü khi nüsinü wüde. Hila lithronü tsangsi kutsinü tu mütapche, tanyesü la arüh bekhyah chah arüh chiye bikonü, bekhyah kutsi gari bikonü ronü, hita khi nüsinü chonu ayung thsaba tsü, Tsingrangba-nü nührü alaa müwajüng, lithronü la, yutsirütinü la, dangkhidangnang pemi khüdu konü, benü künyangre ko yoba hütsü du thsanung, ta nührünü, nü chiye nyikhe chingkhe kutsi zehnü, hi Tsingrangba rü singzi hechichoba tsü, Tsingrangba-nü nührü kukhi ko akang alaa müwajünung konü, hila alaa tsü choir master nü director nü tikehkonü, hila choir member ti khütoi liro nührü apüm müwajüng.